Ede yó hoór biyari hodún tejja ratar dúniya. Beinna ódorme bolok bolok zai, e hoór, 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 hoór. E hoór asé, ibá óilde tejja rata. E ki rata? Tejja rata ibá bak diye mottor. No buzó, bolokor dutinga goré horhorai neillai. Bolokor hotinga goré. E hoór biyari diyo, diyo, diyo. Ó hoór biyari ki goró? Niriyóre hoódde hoór biyari diyo. Seppe asé né? Ite hotá besi din dui niri. Ite bole besi din do? Te ki do? Dorolla táibo na, afá, are soó na. Hé, óiya, hasé aiccé né, dure aiccé? Hasé aiccé na, ibár nombor ite loiye, itar nombor? Ibár edi hoór duju sebela loi di, inar bana loi, raite raite hotá hoi, rong nombor mari mari hotá hoódde ma boin ólle. Boloke boloke zai maiya foila mati mati hotá hoódde hoór biyari ólle. Hoór besor, besor, besor. Maiya fuain loi maton no jaiz né? Maton asé? Maiya fuain loi morot fuain loi maton no jaiz né? Hodi tara loi mati no fare, diyor loi mati fare, buzó. Diyor bole sino na? Na mato? Onno? Mato na? Har bái? Har ki bái? Zamai cóñço bái loi bou mati faribo né? Ze? Faribo? No faribo? Faribo? Mato na? Faribo né? Kiyá? E hoile tiya. Ó Allah, ana maya, e zona mole kolo kodiya, añár diyor loi bole añí no matitam, ana mo, añár diyor ite, añáre aní diye lenda gunda, itar rohomot añí 200 bar ful buwai di. Itar rohomot añí hosot bar? 200 bar ful buwai di, itar loi bole añí no matom. Allah bila mole utte beci bichar. E hoile añí hoiyum, fúniba né? No mato? Ekká so, fúniba né? Ze maye ze bou loi moloi sábe diyorore no matito hoór, e diyor ziba tuñí bou sore anibar somot gura accíl, ibare 200 bar ful buwai diyo hoór, ite iya musi accíl. Ite ki accíl? Musi accíl. Musi sino na? Hattor musi no? Kura bujja musi. Kura bujja hoto no sino? Bathroom di ele ele ke, sata uta dumi ke di. Ele musi no di. Bathroom maze moris loi. Dena to maze musi loi. Nunor dane burai háile. Forsa, forsa, ekka ekka moza ne beci moza. Héilla beci mozar musi. Iba hotodin bade kura tura zori ere to hattor so ói. Hatol sóbori buzó né? Kura zariyóre, kura foriyóre, hatol sóiye, sóiye mani kineile. Saba kineile? Keñça neile de hatol sóibare, musid dóilla nunor dane gurai hái faribo né? Kiyá? Galomai keñça badi uñte keñça zaiboi. Thík né? Mató na ze? Ó bos, toré ane diya tor diyor musi accíl, ite meri ejine lenda guda udda udda, balu loi kélaito ite musi accíl, etolla itare fun dóri faijjili, itare nunor dane gurai hái faijjili, ite de tor maze yar dóngori kura tura zari bade bale goiya, itattú keñça neille. Ki neille de? No neille keñça? Inti mus neille, inti dari neille, inti uin neille, inti uin neille. Misá hotá na hásá hotá? Allah billah hoódde misá hotá na hásá hotá? Eilla keñça neilla hatol sóre, nunor danit hái burai hái faribi né naki erai zaibo goi? Há? Rosul formade, ó mor ummot ókkol, إياكم والدخول على النساء. Rosul formade, ó mor ummot ókkol, tuáñra maiyafuain loi óut gorattún, mata fura gorattún, nela gola gorattún basi táiba. Maiyafuain loi alga morotfuain loi, alga maiyafuain loi matiba zaiyo. Maiyafuaindor góror maze tuáñra goliba zaiyo, no goillo. E hoile mottor sáhaba ókkole fusár ladde, أرأيت لحم يا رسول الله. Ya Rasulullah, diyor keén óibo? Ettór mazé Rosule formadde, "Alhamahu al-mautu." Rosule formadde, "Diyóre moutore dóraban dóra foribó, moutore dóraban dóra foribó." Diyóre háre dóraban dóra foribó? Ya, un zinda undur né naki bor undur? Diyór hodún zinda undur né bor undur? Zinda undure, no buzó? Biddanor dul hana goríballa uçíbar agottú ki tule? No, dohone ki tule? Meri tule. Zinda undure meri tule né? Un meri, zinda undure. Bái o dustó, thík asé? Zinda undur hodún kiyót táke de? Bor undur ká? Gátot táke de. Bor undure aibar somot ki tule? Bar gom manúic zun asún, bar gure táke de. Un añár górot aibar somot ki tulibo? Ken meri tulibo? Assalamu alaikum, bodda asé né? Ono bole meri tuli diye. No naki? Abba, hamaskun salam tola no zane manúic, hamaskun ki óilo? Bodda asé né? Bodda asé né? No zane. E, nole hoibo. Iba ki tuli diya? Zinda undur ziba asé, iba meri tulibo né? Zinda undur ziba eda zat, oda zat, 1 kezi to 1 kezi. No buzó? E rumottú o rumot zai fare né? E diyór hode iba yó górot goi golar mare né? Salam gore né? E adina mandok, gulgór, no buzó, fakgór, washroom, bathroom, itattú forok asé né? Bekkún zai fare né? Etolla iba ki undur? Zinda undur kiyóttu aró hóraf? Kiyóttu aró hóraf? Etolla diyór hode iba ki undur? Maton asé. Zinda undur ore báfa foribo, biddanor dul hana goriba laibo. Biddanor dul? Ore jam gore bole jama bad diye. Gorom nije boa gore dibo. Ebela mor gorola bútore no goille ne? Mato. Gorola bútore basa no gori bala bútore kengi gori saito no giye, bútore ece bad basa na zai no hon ne. Ite ati deri gore bútore na deri uttu kitab gole mele lo. Moiza tora ekkan kissú gaso bole tawa kissú no fore no amaz ko. Hele añí uttu kitab gole zade tusko du. Ere ki du? Tusko du. Kiba esera hoto bái tuáñttu undurolla holton no bone ki? Ar moiza de añttu du zinda undurolla du nikki ke da biccho mai si si matri na to kera tu di walla. Etolla añttu undurolla añí kissú no gori. Ama nazar mote zinda undur bor undur tu aro hóraf. Kera tu di walla hoto bái uciyar, biddanor dul hana gori laibo. En te hoi masa batte gi. No ulo ulo. Duniyar baade barke de tulaise bala biddan biddan diya no na zala biddan soi baade. Biddan di sat biddan ei jille 15 bari ya ma bisa de tola kude dera de ni gaso de. Ami no ko bala ye kone. Kone. Na undura bala ya thík na bethík. Ayo sunna undura la kollo wale biddan undura hana gori bele. Biddanor dul hana gori fele, thík na? Añáttu futun imma górot asé bái, biddanor dul. Tui hotar dul? Amar to ha. Dan e hari felaile 100 fa, thík na? Añáttu futun imma uggwá ani bade 10 fa fui de none, iba kiyór dul? Biddanor dul. Iba zodi dunniya undurulla zodi hol no buwai, biddanor dul hana gori felaibo, thík na? Ó, banai re felaiyóre, diyór loi zaibo goi, asé né? Asé. No mate ó? Asé. Bor báiyore felaiyóre, cóño báiyore giyé de maiyafuain beci asé né? Asé. Ó, ai, Allah bile mone gore beci obicác gore. Obicác gore né naki hók hotá hoiye? Hók hotá hoiye. Kurane hoiye naki mouloviye hoódde? Kurane hoiye. Hone hoódde? Kurane. Kurane hadise hoódde, diyór loi no matibi, matile biddanor dul, rai bone hana gori felaibo. Hana gori felaibo. Há? Hana gori felaibo. Sairgua fuare lari gori, sairgua fuare siyo gori. Baf madrasat girat, fuaindore gumot diri, raite 4ta bazi diyór loi. Ekkebar India giyé goi de asé naki nai? Allah Rosule formadde, ó mor ummot ókkol, diyór hodi baade moutore dóraban dóra foribo. Hare dóraban dóra foribo? Waz lamba ói zar de. Te só báiya. Eén hoitó somot de onorare. Hé, hoor biyari gorédde ítara, hoor bezedde Bangla, hoor maze thenzi maze de Bormar. Hoor maze thenzi maze de kiyá? Bormar. Ere buli ze marketot zaiso. Beci asé né hom asé? Beci asé. Allah billah, cúru gom na. Hoor gom de náki thenzi gom de? Thenzi gom de. Ar hodún asé cúna biyari. Cúna óilde Bangla, búcar óilde Sinsulong Anuaror. Sinsulong Anuaror búcarore eskim gorí. No buzó? Eskim goitte lage de 8 ana, ho ana? 8 ana dóre di ekkuare dun nelai búcar. Búcar nela, Bangla cúnare Sinsulong Anuaror búcar di beze diba, bebsabaz ne dukabaz? Dukabaz. Há? Dukabaz. Dukabaz. Bái o dustó buzurgó, maincóre maincé gumani goródde, dukabaz ne gombaz? Dukabaz. Mato na bái? Dukabaz. Dukabazi no goriba. Rosule formadde, tin kisimor manúc jonnotot no zaibo. Ho kisimor manúc? Tin kisimor manúc. Añí asíle jonnotot abar aile, abar ki bar aicó, hono de? Onora ikkine gorí tío. Onora e bolokor manúc hozon asé, ekká meherbani gorí ain no dóriba, main no dóriba, at tulo bái. E bolokor manúc. Macállah, beci bái aicó. Aziya, itte soya. 29 tarík cónibar, abar añí yót aicó, Allah bacáre. Ho tarík? Ar 25 din, 22 din, 23 din bade aicó, yót Allah bacáre. Iya aziya buli mone hoó. Ho kisimor manúc jonnotot no zaibo? Hadis di fariba né? لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. Rosule formadde, tin kisimor manúc jonnotot no zaibo. Ek nombor ot maze dukabaz, dui nombor ot maze zaiyóre bohil manúc. Ki manúc? Bohil. Bohil hoó de no sino né? Ator cérottú faní no gorí diba. Ki no gorí diba? Allah billah, ossé goittó sailé lekí hái fele. To honikkáre? Namato. Ó, azi namato. To honikkáre? No de diba, bohil ne sahábot goróiya. Rosule formadde, bohil manúc hoçé no zaibo. Ek nombor ot maze ki baz? Dui nombor ot? Tin nombor ot maze mannanun, bálai gorí bade kura doiya manúc. Bálai gorí bade ki doiya manúc? Oiya de, ekká to oiya de, oiya. Mori zaibo de ki diya, e bolokor dor mara dibe. Mori zaibo de ekká to oiya de, ekká ham lage de. Mori zaibo de, to tukin diye. Sori, tukin diye, añí to sori zaibo. Oi, oi, thík asé. Iyan olai mora Ramzan aiyér to. Gelle bosór 5000 tiya loila de boi, fore belai yo. Abbar Ramzan ailiya, añára 5000 do de boiyo. Oi, gelle bosór 5000 tiya di dunor ki di belai ye? Há? Kura diye de manúc ibar uddire modde hoçé no zaiba. Etolla dukabazi no goriba. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame honodin dukabazi goijjé né? Ya maya bái, notun azu dukabazi goijjé. Ki? Marottú ekkena gorí keraniya ham goitte giyé ar, Amirabad giyé ar, India giyé ar, Saudi Arab giyé ar, Malaysia giyé ar, bouwore wada gorá giyé, sas, amanotor kiyanot goribi. Ibá hoó de, "Touba, touba, astagfirullah. Añár to tuñí bade hon asé niki? Allah, Allah, buli tuáñr nam loi mori zaiyum de aró." Ibár nam ki zaibo de bole? Mori zaibo de, oi, wada gori morot zai no, zore aram óiya. Mas no furo. Hé, ene CNG. Ek siror maze duniyar rando rambala di boi, hon loi, diyol loi de, bous loi. No buzo, madam loi, sir loi. CNG ek siror maze rando rambala di boi. Koksbazar bandoijja mela de, somudrot zai. Gurar uore uçí, haf pent findi, sobi gori. Duniyar incik goredde, mulok goredde, very much, so much, thank you. Ó, mulok goredde, TikTokot tuli diye, lamattú leki diye, "I am Rohingya girl." Añí uggwá Rohingya maiyafua. TikTokot tuli diyé de bibi, ngata gom paliyan tale gom pobi. Eke zone hore no cho, sobo dukko fa. Tui ekzonor duara Rohingya maiyafuain beggún fosai félai de no na. Thík né bethík? Há? Tui ki bái somudro za, ki bái bandor zamela za. Bandor zamela óile sino na? Ebar moza sino na? Ar ehóno sino. Kintu sinibi, bonde bonde sino de bandor zamela. Hé din na beci dok óito. Wala, amar modde deri bona tomar. Fariba né, inshallah? Inna lillahi. E 1.5 gonta ói zaibo de waz hára. Aijja wazor 10 barat rai fora no zai. Mone raikko, dekko so. Edin añára Coxbazar mitin ot zai. Dere añár fora jure boici. Fara duwar. Hais gari hoto nilo, super gari nilo, foron sile beci. Ete roiye na modde. Kintu zodi rasta ki, hoto je Kelatoli rasta hoto na. Ade Kelatoli ma bande je mela hoto ki. Dera je hoto no sino zone, ade no sini. Abar amo, abar sada di dadu. Ami to no sini, amka dahai na. Bande je mela hoto ki, bhai, dor ke ki jinis ulta ar ki. Ani ke jinis ulta ar ki, amka dahai na. Giyóre hodin bandi zamela zaibo. Karon kintu hodin gór duar bagan tagan, kintu hodin ere bandi zamela, ere bout kessú ham gore de, mane ji no, no, ere sokkari ajo boice je, ere boice no, ere Thailand bandi zamela, bandi zamela zor gori bibi, Nobodowalla, suamiwala ne dukabazwala? Dukabazwala. Mato na ze? Dukabazwala. Suami táki bade suamire duka dodde bibi. Ar buzó na ze morot fuain. Esar bade hode ma batti hode sai, oi morot fuain neri. Tar uddin boinna asto bade ese de. To bou bade, Allah bila tui ebe buli ekzon añí duar dona bandiya. Báiggo bála sunno ede na. Aiyére gesor thañkko nite buli te goitte de. Há, ote din uta tui logi óiba. Tui nite buli te goitte de, hore biya de. Allah bila tui fara bujilam de Allah. Ede fara buji de naki si bolo kaza horra bát tuai de. Há? Si bolo kaza ekbar horra bát tuai. Bou aiyóre dukabazi goró, hodai fara dilam de, dukabaz ne naki suami? Há? Ó dukabazi goródde suami, dukabazi goródde bibi, dukabazi goródde hór biyari, dukabazi goródde torhari biyari, dukabazi goródde nasta biyari, dukabazi goródde cúna biyari, dukabazi goródde kesamat biyari, dukabazi goródde busso biyari, fan biyari hodún asé? Allah, fane dauttu dor, dauttu dor, manúic bekkún ki de? Ura, in ki obo, in hoye? Huzur, ken goiba de, mar fuañti sonot ane. Mar fuañti sonot ane, hoye de dukabazi goródde fan biyari. Fula bize di, suari bize di, hodún asé. Bassar muk meli, suari engri fulai fulai hodún eri diya. Ó mane ki hoye de? Namato. Suari agun ki? Dore hode fulai bezo de. In suari biyari ne naki dukabaz? Fan biyari ne dukabaz? Fan bezo de dukabaz goródde fan biyari. Suari besodde suari biyari. Rosule formaiye, tin kisimor manúic jonnotot no zaibo. Hoçé no zaibo? Jonnotot no zaibo. Zaibo né? No zaibo. Zaibo né? No zaibo. Hó kisimor manúic? Tin kisimor. Ek nombor mai ki baz? Dui nombor? Tin nombor? Bálai gorí ki doiya? Fura doiya, ki no goríba? Ki no diba? Allah añáráre buzí amol goríbar toufik ata gorouk. Islam báca, Kiristian báca, Buddho báca, Hindu báca. Rohingya hotá hoilé Islam dormo, Kiristan dormo, Buddhist dormo, Hindu dormo, ho dormo de? Sairgúa dormo duniyar maze dhoóñr dhoóñr asé. Ho dormo de? Sairgúa dormor bútore yián ita rakó de kauri. Dormo dhoóñr dhoóñr hoó, yián memori gólai rakó. Yar baade ekkán hotá hoi zon. Duniya yián ene ene one one óiye de né náki duniya banoinna uggwá asé? Nai bála? Itará gún no hoóra. Duniya banoinna uggwá asé né? دنیا کو بنانے والا ذات امریکہ ہے، رشیا ہے، فرانس ہے، برٹش ہے، چائنا ہے، کون ہے؟ اللہ ہے۔ Allah uggwá asé né? Matá no de. Ikká no de, diri dibi. Allah uggwá asé. Allah accíl, asé yó, táibo yó. No táibo de? Tóile bái o dustá buzurgó, sairgwá dórmo dhoóñr dhoóñr hoilam de, ere bútottu tuya. Allar zate pak zibá añárar Allah asé, ze Allare añára manir, e Allaye fosón gore de, dei fare de dórmo Kiristanor gua né? Hindur gua né? Buddhist gua diba né? Allah dei fare de dórmo hon? إن الدين عند الله الإسلام. Ayat ibár tofsiror maze Jalalain Córif hoó de tofsiror kitab, ibár maze lekér de, إن الدين المرضي عند الله هو الإسلام وما عداه ضلال. Duniyar maze zeto dhoilla dórmo asé, eto dhoilla dórmor bútottu Allah zate pak razi ó de dórmo, Allah fosón gore de dórmo, Allah dei fare de dórmo, Allah razi ó de dórmo óilde Islam dórmo. Alhamdulillah. Allah razi ó de dórmo óilde honnán? Islam. Islam dórmo bade zedún dórmo duniyait asé, un beggún bóle batel dórmo, gumra dórmo. In beggún ki dórmo? Gumra dórmo, nahok dórmo, batel dórmo. Óne bái, há bái, ó. Añára duniyar maze zedún musolman ehón así, zune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimawala musolman, bortoman zugor maze añára zedún así, añára mar feçot táite, duniyait no aite, añára Allare hoilam né, "Ó Allah, tui añáre Islam dórmo wala banais. Allah, tui añáre musolmanor feçot dis." Magilam né? Mato na de? Magilam né? E bái, ó dustó, Allah zate pake añí de onore maga sára, kuda sára, hoó sára, musolmanor feçot di diyan, añí de onore Allah zate pake ekka ekka bálai goijjé né, beci bálai goijjé? De? آدمی داده بازم مسلمان کرده، آدمی داده بازم مسلمان کرده. اے خدا قربان شوم صبر کرده. Allah, tui de añáre musolmanor feçot dili, Islam dórmo wala banali. Allah, tui añáre beci bálai goijjós. Óne de? Allah añáre ekka ekka bálai goijjé né, beci bálai goijjé? Beci bálai goijjós hoile hoitó mone hoór gom gorí. Kiyá hoibar de? Allah e bálai goijjé hoór de, ire baze añáttu táibolla gór gán uddá nai. Ín din ki Allah añáre bálai goijjé de? No de? Allah añáre bálai goijjé hoór eri. Añáttu táibolla gór nái, fiñdíbolla hoor nái, háibolla bát nái, soríbolla garí nái, hattá ke honde fítta hoibolla dec nái. Asé né? Nái. Mató na ze? Nái. Ehón Belure de fídi uiththé, Belgore de Brazil foijjonto world map or bútore, world map sura kaba meribo. Duniyar kúlor bútore zetówan dec asé, fottek decor maze Rohingya asé né? Asé. Mató na ze? Asé. Rohingya sára dec nái, Rohingyattu bóle dec nái. Rohingya sára kiyó nái? Dec nái. No mate? Dec nái. Dec nái. Rohingyattu? Dec nái. Asé né? Nái. Bormat gele mottor hoó de, မင်းတို့ကလား။ ဘင်္ဂလားကနေ ခိုးပြီးတော့လာတာ ဘင်္ဂါလီလူမျိုး။ Bangladecóttu sur gorí goillé, hoóde húdun Bangali koum. Hoó né? No mato né? Era ere mottor ka? Era ere mottor ka, sala, Bormaiya. Saudi Arob gele mottor hoóde háte kama. Mane, Amerika, Racia, Frans, British, Caina, Kanada, Jarman, Brazil, Itali, Suiden, no buzó ze? FIFA World Cup ot fottóm foijjé de Argentina gele mottor hoóde, "What is your name?" Tor nam ki nam uçá? Hon decitta hoibolla ekkán dec nái. Añárar niki Allaye ador goijjé de. Halake decor malek, ijjotor malek, tuangorir malek, goribir malek, kone he? Allah. Mato na ze? Allah. Kone he? Allah. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Duniyar maze badcá idu ya hon? Búre bana de né badcá naki Allaye bana de? Búre zodi badcá banai de buli búre ma dorjar no diya. Mato na ze? Unge kún faibolla diye ne no faibolla diye de? Last ottu ezzone faiye, ar no zon buri juri gori gori. Itara no ba, hone no de de? De? Gada dara saheb sigae gara jugada. از برای نیمنان در بدر را گونی. Ó Allah! Tui saile gorib maincóre badcá banai faros. Allah, tui saile abar bout Allar bondare tuan goijja duarot nizaiyóre ruti maga di faros. Thík na? Thík. Mato na ze? Thík. Badcá idu ya hon? Allah. Badcá iye hári du ya hon? Allah. Izzot du ya hon? Allah. Beizzot goru ya hon? Allah. Mato na ze? Allah. Hon le bái? Allah. Ze Allah izzot di fare, ze Allah beizzot gori fare, rakó. Abar duniyar maze tuangor banoiya hon? Allah. Mato na ze? Allah. Zar bol loi te tuangor óde ne naki Allaye bana de? Allaye bana de. Zar bol loi te tuangor óde buli duniyar maze gorib táito ne? Ze? Allah. Bekkún tuangor óde buli gór saibolla manúic táito na? Tuar bolla? Ado? Añár gór hintu ka báñgi di de, gór diye de na. Bera, tui añáre góror bútore aor de, tottú ar añí hom na. Tui 2 kuthi tiyar malek, añí 4 kuthi tiyar malek bula. En no hoitam? Ettolla غریب بنانے والا کون ہے؟ والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Allah formadde, gorib añí banai de. Allah formadde, tuangor añí banai de. Hone bana de? Hone de? Añí dekí de, en uggwá manúic, ze manúic óiye, ze butangor e házgor mari no zane, e házgor, ze házgoror e butang mari no zane. Yián buijjó né no buzó? No buzó bála. Lamar házgoror maze butang uoror uore mare de. Ze házgoror e butang mari no zane de uggwá manúic, ítar górganor tolagan tin kuni asé. Ó kuni de? Gór tin tala. Ze házgoror e butang mari no zane, górgan tin tala. Ar uggwá manúic fonná foitte foitte BSc digri loiye, leká teká táile cúndor no. Íba cehera tehera saile 14 zone sañdor zolzola. Íbar górot doinda ar bera nai. Íbar górot doinda ar ki nai de? Doinda ar gan nai, uttor da ar gan uiya hai dudu leburi loi. Fosil da ar gan mari boga bile habar nai de. Allah íbare ki banaiye? Há? Giyan loi, buddí loi, elóm loi, tuáñ gori dibuli íba tuáñ uttó. وكم ساع ليثري لم ينله، وآخر ما سعى ثناء. Beci maincé tuáñ gori tuáñr, kintu tuáñ gori no far. Ar hodune tuáñ gori no tuáñr, tar górot mari tuáñ gori dhekka dhekka gorer goi. Asé né? Asé. Há? Asé. Bái. Añí onóra ki hoitó saidde hoó faro no de? Ze Allar átot mari tuáñ gori, ze Allar átot mari goribi, ze Allar átot mari bacai, ze Allar átot mari izzot, ze Allar átot mari doulot, e Allah íbaye saile, Allah íbaye saile, añára Kutub Alom Balwari, Thenghali, Hakim Bara, Zamtoli, Shoful Ala, Zammar Gul, Zibaran, Ali Ali Leda Musini, Dadi Murasad Bagan, Dunduma, Nasirabad, Basan Dorje, Beluredi, Fiji, Belgorode, Brazil foijjonto. Sara duniyar kuna kuna zedún añára Ruáingare la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima wala Ruáinga así. Allah saile añárare decwala banai fare né? No fare? E Allah íbaye saile añárare tuáñgor banai fare né? E Allah íba saile añárare górwala banai fare né? E Allah íba saile añárare izzot wala banai fare né? No fare? Fare né? Allah ye añárare górwala banai né? Mata na? Gór nai. Asé de yián terbalor bacá né gór? Mata na? Há? Hotá fisé aibo incállah. Kiyór bacá? Lamba hoót, 10 hát, fataijja, 8 hát, 7 hát. Lamba 10 hát, fataijja 7 hát. Moloi sábor gano lamba 10 hát, fataijja 7 hát, one? Maá sábor gano? Amir sábor gano? Tuáñgor gano? Goribor gano? Mata na? Bekkún hoçoilla? One de? Aiyó. Abar bekkúne soli faide matá gona ho kezi? 13 kezi. No matá gona? Soli faide 13 kezi. Tel faide? Uggwá. Sabun faide? Diniyan kiyólla kiyólla óile? Ekká gazi bolla. Saiyó abba, duniyar loi gazi bolla. Tóile de, e daile ekkán asé de, Allah hok dibolla diye de, yá Allah matá dile, sub dekí zaibó. Bái o dustó, aiyó de, mesal uggwá manúic. Na, na, fura kempor zedún 12-14 lak Rohingya asé, bekkúnor beci boro buzurgo. Beci dindar nekkar manúic. Íba fañs ottó nomaz bajamat fore din bade tahajjud fore kilai no gore. Fottí mace mace 3 din za, bosóre bosóre 3 killa 4 mac kaçe. Héilla uggwá buzurgo manúic, íballa añára 12-14 lak Rohingya así bekkúne zai, SIM card-or ofisot suwaric goille, íba añára bekkúnor uggwá buzurgo ya, íbare 14 kezi dona meherbani gorí soi. E bole dibo né? Matá no dibo né? Dibo né? Meherbani gorí íbare ekkán gorí 2 litar dona tel. E bole dibo né? Hé? Bekkún hodoilla? Hé? Ona bái, mone raikkó, añí ki hoiyum de, mone raikkó. Bekkún hodoilla? One? Gorib tuangor maiya, morot, juan, bura, alem, awam, daktor, mastor, baluktor, ukil sáb, DC sáb, membar sáb, chairman sáb, bekkún hodoilla? Góro hodoilla? Báto hodoilla? Telo hodoilla? Matá na de? Ek dilla bade, añár fualla fuaní goiccó, añár biyattú añí tiañ 5 lak magilam de ya. Buijjó né ki no buzó na? 5 lak diya foribo. Añár fuare tiañ 5 lak zoutuk diya foribo, magilam de. Zibattú magir íba loi, añí loi hodoilla? Íba yó 13 kezi, añí yó? Íba yó 10 aitá gor, añí yó hoi aitá gor? Íba yó ho litar? Íba yó sabun howan? Añí yó howan? Diyan. Íba loi añí yó hodoilla? Ek dilla bade añí íbattú zodi zoutuk magi dile, añí fol ne gom? Matá na de? Furan fol ne notun fol? Hé? Nuwa fol, iye uttú diya. Bát háiya fol ne gú háiya fol? Gú háiya fol. Bát háiya fol fol de. Hona hole magor de zoutuk. Íba loi tui loi ek dilla ne dui dilla? Hé? Bái o dosto. Zoutuk magor de bái. Bade añár fuare táibo lagor ekkán de ói. Tor bor din agor. Decót táite añáttu guda accíl. Ane de, amató ki accíl? Guda accíl. Guda accíl, zal accíl, bingi zal, laritte zal, rok zal, tela zal, sot zal, hoto dilla zal accíl. Ere zal ín asé né? Nai. Kumbari accíl, asé né? Nai. Suwari bagan accíl, asé né? Nai. Zaga accíl, nai. Asé né? Nai. Famnaicca accíl, nai. Moris kéti, bair kéti, mula kéti, ene badam kéti, amiyo miyo, dóilla bodóilla attún asbab ókkol ere accíl. Ere asé né? Nai. Ze? Nai. No táke badiyo, hoto añár fuare, endilla lagottú diya foribo. Tiañ 2 lak agottú diya foribo hoi. Maggi dóile añí fol ne gom? Fol. Matá na? Fol. Ó Allah, ekkún fol ói giyé de kempot ai. Allahu Akbar. Zoutuk hoddé jinis íba córiyotor onusare zai, córiyotor maiddome zai, Kuran hádis rucnit zai, Kuran edde hádise zoutuk loito hoiye ne no loito hoiye? Matá na? Maiyafuare mohór dito hoiye ne no dito hoiye? Ze? Kurane Pakot Allah hoiye, ki hoiye? أن تبتغوا بأموالكم. E bonda, tor bou ziba tolla anir ibare tui ene anile no óibo. Mohór di ana foribo, mal di ana foribo. Boure ki dito hoiye de? Mató na? Ar ek ayator maze Allah hoódde, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Allah formadde, "Ó mor bonda ókkol, tor bibire tui mohór kúcir sáte adai gor." Tor bibir mohór kiyór sáte adai gor? Kúcir sáte adai gor. Iya, mohór kúcir sáte diya óibo náki zoutuk kúcir sáte diya óibo né? Ó to Kuranor ayat buzíbar to iye, ki hoibar to iye? "وآتوا الرجال تحفتهم نحلة." Morotfuar zoutukore kúcir sáte adai goille bout aibo. Thík na? Thík. Allah ila bóle zai re. Ki zai? Ki aníballa? No mato. Oná zun murubbi ókkol no mato, bazi ókkol. Ki aníballa? Bou aníballa ki giyé? Boirat giyé, bou adai félaiye. Itará to gari tari loi giyé, ere mene mene adai félaiye, muccu jorai félaiye, zurot turot haba. Hé, ebbe bou nela dibe, sob bazabazi ói giyé. Morotfuar bafe hoódde, añár fuare añctú aññí añdí goi diba, óila diba hoó. Maiyafuar bafe hoódde, biyá diyum deri, diyum deri, ibá no faribo, ehón diba laibo. Sóol muti bocór dóra foribo. Sóol? Nadi baikki óile faikki ói zaibo. Baikki óile? Ehón do, oda bai nai de, añti nai bele bicce diyo. Bou añti nai bele bicce niyo. Zeéñtte añti dibar zeéñtte bou niyom hoi aigiyói bou sára, éilla gór asé né? Beci nai? Hona hole firi aiyó de. Añti balla tui ede, ekbar tiya diyó niki? Agu lagaiyó de né? Hadiya magor de, zoutuk magor de. Zoutuk jaiz ne najaiz? Najaiz. Mato na? Najaiz. Ze? Najaiz. Ze zoutuk órottú diye, ín findi hoor óiye de óile, hoor ín findi nomaz óile nomaz no óibo. Ki bole ki no óibo? Mokure tar no óibo. Ayo. Hadiya lon nan, zoutuk lon nan zodi bála ham óito buli, jaiz óito buli, añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame, añára hoi, añárar priyo nobir nam ki nam? Muhammod Mustafa. Añára hoicce bande ho, ki nam? Allah hoide hoana de ella nam. Yara bande nobir nam no zane, peliyaror nam zane de. Ahón buzale zane. Homot 50 peliyaror nam hoi faribo bande. Nobir nam ki nam? E bole, Mustafa iye o. Adom Allah, Allah ne, etolla, añárare mui bar bar gori duare homor, ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ۔ Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame, oná no hoiya zai, hocce wainne hoiya zai. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame ziba foila biya goijje, añárar nobir fortom bouwor nam, foila biya goijje de bouwor nam ki nam hoó zai? Mata na de. Dekó na, buli mare de. Dekó na? Añárar priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor foila bibir nam Amma jan Khadijatul Kubra radiyallahu anha. Ki nam de? Khadija. Ekka buli hoó. Ki nam? Khadija. Khadijare Rosule biya gori diya, Rosulor boyos óiye de 25 bosór. Hobor asé? Hobor asé? Abiya tane biya tha? Mata na de? Ki? Rosul Islam biya tha ni? Ó bái baba. Abiya tane biya tha? Notun abiya tane furan abiya tha? Notun abiya tha de furan abiya tha sino na? Ziba mar beddú foijjé loti. Hono maiyafuar loi tara moman fon samu no gore. Tará mot, bonsa, musura no lela. Zena no gore. Ibá óilde notun abiyata naki furan abiyata? Notun abiyata. Ar hodún fuain eilla asé, furan abiyata. Ene biya no gore, fara biya goijjé to fatiya gore yoi. Fara biya goijjé gore yoi. Fatiya gore yoi. Ibá notun abiyata ne furan abiyata? Añárar priyo nobi notun abiyata ne furan abiyata? Há? Notun abiyata. To, Rosulor boyos hoddúr? 25 bosór. Mane de, yar fore Rosule zibá biya gore, ibar nam ki nam? Khadija. Khadijar boyos óiye de 40 bosór. Ho bosór? Ho bosór? 40 bosór. Khadija abar 40 bosór de 40 bosór, abiyata ne biyata? Ze? Biyata de biyata. Bái, ó, dui biyata. Ho biyata? Dui biyata. Dui biyata mani Rosulore biya goribar agottú Khadijattú zamai dui óiye. Óiye de? Dui óiye. Dui óiye. Ei hísabe Khadija horari. Namate wa. Mon di boice to tumi mata boibo. Khadija horari. Durari. Rosul ho biyata? Namate wa. Notun abiyata. Notun? Notun abiyata hoiccá fua. 40 bosóijja uggwá, 25 bosóijja uggwá morot fuaye 40 bosóijja uggwá dui biyata durari maiyafuare biya gore de. Bái o dustó buzurgó, yar fore aró ekkán fúno. Añárar Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam diba ekka ekka gom manúic ne beci gom manúic? Mató na ze? Nobir gucthi gom ne hóraf? Kuraici bongcó óile no buzó na ze? Beci Mokkar basar gucthi ba. Mokkar basar gucthi. Ene ekto ektor gucthi no. Gucthi yó barik, no buzó na ze? Nobi yó barik, ken barik en óile, ze nobiye honodin koumore duka no de, ze nobiye honodin bewafai no gore, ze nobiye honodin misá hotá no hoó, ze nobiye honodin goribore modot no gore de nai, ze nobiye honodin rari durire saájjo no gore de nai, ze nobiye honodin koumor loi dukabazi no gore. Ki no gore? Dukabazi no gore. Yar decor maze dukabazi gora yián ekkán bebsa ói giyé. Yián ki ói giyé? Bebsa ói giyé. Añára age dukabazi gora jaiz ne najaiz? Najaiz. Ze? Najaiz. Ki ze? Najaiz. Waz ekká lamba óibo, zonattú fúna foribo. Faribo ne? Faribo. No faribo na? Faribo ne? Ki asé? Kesa mal bece dite, bebsa gore ene dukabazi gore. Kiya? Kiya? Beinna fodoloti kesa mal ki diya? Isa mal bece dite. Beinna fodoloti ki diya roiye? Isa mal se pabale gorot gele, ma bile hoba ode. At baba ode, ar at baba ki diye? Iba mal bece ene dukabazi gore. Há? Gusso besodde gusso biyari. Wallahi, kiyamotor maze goru zora din din hoile hoile. Ere gusso bak bo, ditar hobak gore añí hoile. Are házar sada gusso de hoile. Ek cúndor gori gusso hari zane ditara. Engori gusso hari ende bútore sonuti gua dibo gala dile. Kiyó? Sada gussor maze sunutir gira gala diyo deiba. Dukabaz ne bebsabaz? Dukabaz. De? Dukabaz. E beci ne de ar, are ar. Onno manúcor no are. Ar to ende spote hone kedi gusso lage. 10ta 11ta bazi buli diye, eto na. Gusso beci diyo, mane kono attiyo asé, bare kol mari, amar ekku gusso dibo de, ekku hua dibo de, tiya loi. Ero gusso to handa diye diye. No, no, no. Handa dine górot gólai di mottor, onora uzi ni aró hoódde, ya añí neram. Hodikka iyan hor, hodikka na, hodikka iyan hor. Dilam zai zai de, gustor handa hoón de, ekkán gorom, arekkán sorot. Sorot tán kiyór hoó saiyé? Hé? Firisot golai dile genda haillar iyanore aziya. Aziya sorai odi ibattú rokto loiyére doli di. Allah billah, ode ehón sorai ani di buli ói, gusso bezo de, ó gusso biyari, gusso bezo iyane dukabazi goróiya. Hé? Ki goróiya? Dukabazi goró de bái. Báiyor biya dibo tumi biya. E báiyor mula, keñsa moris, kurunza, zolfai, oloti bese ditara. Aijja besa no zade báiyor unor fuañti, hailla hodún aniyére hontú. Kutufalongottú ani, besa no zade mula maze golai di. Allah billah, ehón aró hoódde Kutufalongottú buli hoó. Bebsa goródde né, dukabazi goródde? Dukabazi goródde, torhari biyari, e porotha, ruthi, bagula, somuza, fiyazu, háza besódde, nasta biyari. Aijja porotha besa no zade unore, cúndor gorí golai di, tar fordin beinna ar hodún banai de, maze maze golai di, Allah billah, ode ehón banai diya. Nasta besódde, nasta biyari. Dukabaz ne besabaz? Dukabaz. Mato na ze? Dukabaz. Ki baz? Dukabaz. Hoor biyari hodún asé ya? Ene hoor biyari hodún asé. Añára decór maze ciyari gura zai, bái, tui dekíyo na ora? Na, na, na. Ebbe ciyari gura zai, bái, ora. Ciyari rata diba logiye wa tejja. Ibare gumor mikká ki mare? Mela marile otore meri tole otore ki di uçé? Ó bái, bái, keno de bola? Keno de ya? Ki di uçé? Bak di uçíle mottor, no buzó? Ze ciyar matá loiyére lamar maze, sorar maze zai buwaiye, ei ciyar agar maze ze murailla horoi asé une, tejjang ratar bak fúniyóre hor horai lame goi. Ki gore goi de? أستغفر يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أرحم المساكين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára gunágar, ziyagar, hotágar, badkar, nalayek, komzur. Eto nizor amol onor dorbarot tuli dóri, Allah. Tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Añárar dada dadi, nana nani, ma baf, óur óri, ustad cagird, zetukkún duniyaittú fúrai giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Arkanor mozlum, musafer, muhajiror gunáre maf gorí de, Allah. Arkanore musolmanor hókor maze azad gorí de, Allah. Arkanore Rohingyar hókor maze azad gorí de, Allah. Rohingyare Arkanor giros banai de, Allah. Fura Rohingyare one voice óibolla toufik de, Allah. Allah, Arkanolla mehénnot gorí de bái ókkolor mehénnotore kobul gorí lo, Allah. Allah, tarare zalem ókkolor zulumottú basai raikko, Allah. Allah, tarar jan, mal, izzot, abrure hefazot forma, Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, Allah, hókore zitai di, batilore mitai di, Allah. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في أراكان. اللهم انصرهم، اللهم ارزقهم، اللهم احفظهم، اللهم اغفر لهم، اللهم افتح لهم، اللهم لا تردنا خائبين. Allah, Bangladecor sorkar, gerami pablik beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Bangladecore sonar Bangla banai de, Allah. Bangladecor bútore Bharot gorí de, Allah. Sámne honewala Bangladecor elekconore sóhi bábe óibolla toufik de Allah. Rabbul Alamin, Allah, añárar biyaram manúic biyaramore cefa gorí de Allah. Kosure banase de kodi ólore alas gorí de Allah. Allah, mastor Junaid gura fua Allah, uçá bosór maze Kurani mahfil ayojon gorí Allah, tottú ki mager tui zanos. Allah, aijjar mahfilore kobul gorí, Junaidor dilor moksud arman fura gorí de Allah. Allah, Allah, nizor baf duniyattú furai giyé de. Hañdi hañdi añár hanor gura dagor, tui zura añár abballa dua goijjó. Babare giri yetim ói giyé de Junaid. Allah, Junaidor babar kobor azabore maf gorí de Allah. Koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Hayat asé mar matá sul zete hayat daraz gorí de Allah. Allah, nizor bái Khairul Amin hoi fordesor musafiri zindigi gorer de. Khairul Aminor gunare maf gorí de Allah. Khairul Aminore asmani bala, zomini bala, dubá darai de Allah. Pulicor dóra fora gari, ete gari gura eksident dubá darai de Allah. Ze bebsa gore bebsa mai borkot do Allah. Mori giyé de babar mutallak aze sairgán hotá hoó giyé. Ei sairgán hotá mutabek Khairul Amin de Junaid de, tara bái boin beggúnore sairgán ham gorí, ma babar hedmotgar wafadar banai de Allah. Allah, aijjar wazore kobul gorí, Allah, Junaidor góror rizikore barak gorí de Allah. Allah, tara góror namaz foriya, zikir foriya, telawot foriya, faida gorí de Allah. Allah, aijja ze tiya foisa hosa goijjí, nemor bodol ata forma Allah. Allah, sarbe bala amol beci beci goríbolla toufik de Allah. Allah, babar saya duniyat uçí gile yó, kal kiyamotor maçor maze Junaid de Khairul Amin aró tara bái boin beggún loi, ma baf, dada dadi, nana nani, fuañijja añijja beggún deci baci só Jannatul Ferdous foijjonto foóñsi faribálla toufik de Allah. Allah, Allah, aijjar mahfilore kobul gorí lo Allah. E mosjidor musolli ókkolor rizikore barak gorí de Allah. E mosjidor ta kiyamot jari raikko Allah. Junaidor usila loi ze hotá hoó cúna giyé, in beggín mutabek añárare amol goríbolla toufik de Allah. Allah, Junaid fuare samila ma babolla beci beci isali sowabolla ham goríbolla toufik de Allah. Allah, añárare kobor azabor dara, jahannamor azabor dara raikko Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah, añárare kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.